Sí, tenés razón, porque como que nos entendemos sin hablar. Por ahí es el máster. Que arriba nos está moviendo los hilos para que conectemos. Y pensar que yo tantas veces dudé de él. ¿Y ahora? Y ahora debe estar mejor que nunca. Sí. Le deben haber dado un teatro más grande que el Colón y para él solo. Listo. ¿Y qué? Pasamos tantas cosas, Piru. Nos clausuran el teatro. Fran se va. Amadeo se murió. Yo no doy más. Te juro que no doy más. Bueno, tranquila, Fer.